See on selline hommikune väike ringkäik, muusikaline jalutuskäik, estraadimuusika kullavaramusse. Saade Lihtsalt nostalgia pakub meloodiaid 50-ndatest, 60-ndatest, natuke kui varasemaid ja veidi ka hilisemaid laule. Isegi 30-ndate lõpust Ella Fitzgerald näiteks laulab, seal 21-aastane. Veel on vara öelda Jazzi kuninganna tema kohta, aga natuke on tema tembris seda tulevast jõudu tunda. See on siis muusika, meloodiline muusika, beatmuusika eelsest ajast. Muusika enne seda, kui elekter võttis väga suure kõlamassiivi enda peale, kui tulid rock- ja popmuusika laulud. Maailma nimedest on meil muidugi Frank Sinatra, Nat King Cole, Fred Astaire, Gene Kelly. See oli aeg, mil kõige tähtsam oli meloodia ja laulja hääl, mis läks inimestele otse südamesse. Lauljad saatsid suured orkestrid, laula juhatasid dirigendid ja oluline oli loomulik tämber. Elektrit kasutati vaid võimenduseks. Eestlasi puudutab see suures osas. Meie saates on väga suur kaal, on Eesti estraadimuusikal. Ja suhtes see on popmuusika, tõeline klassika. Üks minu lemmikuid on Marju Kuut. Muidugi Heli Lääts, Heidi Tamme, ka Helgi Sallol on väga lahedaid laule. Meeslauljatest siis Kalmer Tennassaar, Georg Ots, Uno Loop, Jaak Joala. Ja siin on palju selliseid laule, mida me 60-ndatest, 70-ndatest teame kui horoskoobi laule. Aga tegelikult olid nad Eurovisiooni võidulaulud mõnelt teiselt maalt. Ja raudse eesriide tõttu jõudis populaarne, väga hea muusika Eestisse tollal päris suure kaarega ja mõnikord lausa nagu salakaubana. Aga meil on ka põnevat muusikat üle Euroopa kuni Aasiani välja. Meil on Jaapani artiste ja üks huvitavamaid kante on Aserbaidžaan ja Gruusia ja selline Kaukaasia piirkond. Meie saates Lihtsalt nostalgia on eetris kõlamas laulud rohkem kui 20 keeles. Muidugi ei tähenda see, et see saade on nüüd ajalotund, kus on vaja iga loo juures põhjalik taust avada, aga niimoodi mõne loo puhul toon esile mõned nüansid, kus see muusika on pärit, miks ta on eriline. Oleme saanud laule ja fonogramme teiste maade raadiojaamadest. Meid on aidanud meie kolleegid panna kokku nimekirju, millised laulud olid tollel perioodil populaarsed. Näiteks Saksamaal lausa kolleegide vanemad koostasid nimekirja 50-ndate ja 60-ndate hittidest. Samuti saime väga erilist abi Hispaania raadiost, Portugalist ja mujalt. Ja meie laulukogu täieneb pidevalt. Aga lõviosa muusikast, mis kõlab saates Lihtsalt nostalgia, on siiski pärit meie enda arhiivi kõige sügavamatest kihtidest. Siin kõlab laule, mida võib-olla mitukümmend aastat ei ole üldse eetris mängitud. Suur osakaal on vokaalmuusikal või lauludel, aga jah, instrumentaalmuusikat on meil ka. Instrumentaalmuusikast mina teeks kohe iga nädal lausa. Ma tõesti vist olen fänn. Klassika raadiosse tööle jõudsin mina tänu muusikakadeemias õppimisele. Seal on nimelt selline loeng nagu raadiopraktika. Mina õppisin heli loomingut, elektroakustilist. Aga kuulsin, et selline tore loeng on, mille kaudu siis klassika raadiosse praktikale saab ja mina väiksena ikka vanaema juures õega mängisime raadiot, salvestasime kassetile ja oma saatekesi ja juus siis see väike raadiopisik mul ikka juba väiksest peast oli sees. Lihtsalt nostalgia on klassika raadio eetris argipäeva hommikuti 9.15 kuni 10.00.